العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأصبر على ما نوى به شيخنا الفاتحة. الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف, sifat yang wajib bagi para rasul setelah sidik artinya benar, mustahil kizib artinya dusta, yaitu sambungannya adalah amanah, artinya kepercayaan. Maka mustahil khianah atau khianat, artinya khianat tiada amanat. Wajib para rasul bersifat amanat, mustahil para rasul bersifat khianat. Artinya amanat ditulis di sini kepercayaan. Artinya orangnya ini bisa dipercaya, memimpin dan membimbing. Artinya lagi, bahasa Banjarnya aja, amanat itu ialah mereka terpelihara daripada mengerjakan salah. Para rasul itu dipelihara akan Tuhan daripada tegawinang salah. Lalu mereka dipercaya untuk memimpin dan membimbing. Dalilnya, wajib para rasul, para nabi itu bersifat amanat adalah kita semua disuruh mengikuti mereka itu. Jadi kalau ditanya apa itu amanat, yaitu mereka terpelihara dari salah hingga mereka dipercaya membimbing dan memimpin. Apa nang digawi mereka, apa nang diucapakan mereka, itu disuruh kita mengikuti, disuruh mencontoh, karena mereka orang kepercayaan Allah, orang yang dipercaya memimpin dan membimbing. Jadi artinya, kalau ditakuni orang apa arti amanat, sederhana aja lagi, kepercayaan. Penjelasannya paham sudah, keterangannya paham sudah. Dalilnya kita semua disuruh menuruti serta mencontoh. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni
yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Katakan olehmu hai kekasihku Muhammad, jika kalian mencintai Allah, maka turutilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila kalian menuruti maasi dan mencontoh lawan Rasulullah, yuhibbukumullah, Allah akan mencintai kalian. Dan wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah akan mengampuni dosa-dosa kalian. Jadi cinta kepada Allah dibuktikan menuruti Rasulullah. Karena nang digawi Nabi, nang diucapakan Nabi itu adalah Nabi ini orangnya amanah. Dari karena itu segala bentuk perbuatan dan perkataan dan hati kita disuruh mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak seberataan sejaman dengan Rasulullah, apalagi berabad-abad sudah. Maka arti daripada mengikuti Rasulullah, mengikuti orang yang mengikuti Rasulullah. Dan terus sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dari karena itu nikmat guru itu sangat amat luar biasa. Karena kita kadakawa mencontoh Rasulullah kecuali mencontoh orang yang mencontoh Rasulullah. Dinamakan sahabat, tabi'in, tabi'in yang pertama, tabi'in yang kedua, tabi'in yang ketiga sampai hari ini. Mereka berhubungan dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dari karena itu kita semua hendaklah meniru dan mencontoh akhlak-akhlaknya orang saleh, karena mencontoh akhlak orang saleh itu ujung-ujungnya mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pian kada tahu kayak apa sembahyang Rasulullah, pasti ada guru nang memadahkan. Guru tadi sidin dipadahkan guru sidin juga. Nah guru sidin tadi dipadahkan juga oleh guru nang di atas. Nang guru nang di atas tadi dipadahkan pulang oleh guru nang di atasnya. Hingga sampailah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka peran ulama adalah sangat amat besar. Peran ulama menjadi penyambung lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah itu jalan dan keterangan. Jadi arti amanat, mereka terpelihara dari salah. Pangkat kedudukan mereka maksum, dipeliharakan oleh Allah dari salah. Allah yang memelihara. Lalu kita disuruh mengumpati nang kada salah tadi. Mereka manusia, tapi bukan seperti manusia biasa. Mereka manusia, tapi manusia luar biasa.
dijaga, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kita orang awam nang normal-normal aja. Yalah. Dan kedua, kita hendaklah sedikit tahu dan menjaga hati dan muntung kita dari mempermasalahkan atau menyalahkan perbuatan yang kita kada mengerti sama sekali. Cuma hati kita kada pernah berubah. Mereka orang dipelihara Allah. Nabi Adam padahal dilarang memakan buah khuldi, tapi kenyataannya nang kita dengar dari kisah Sidin, Nabi Adam dan Siti Hawa itu memakan buah khuldi. Dikeluarkan mereka berdua daripada surga, hal keadaannya terpisah. Nang penting kita jangan menganggap bahwa itu sebuah kesalahan. Ada hikmat di balik itu. Ada rahasia yang kita kadang mengerti. Kita anak kecil orang awam yang kadang mengerti level orang tua. Itu yang pertama. Nabi Khidir alaihi salatu wassalam membuntusi kapal yang bagus, membunuh anak bayi yang masih kecil. Bayi kecil dibunuh, bujuran mati, kada encaan matinya. Padahal ini Nabi Khidir alaihi salatu wassalam. Kita kada bisa mengerti kenapa itu terjadi. Apa tugas kita? Kita harus tetap beriktikad beliau Nabi. Beliau orang hebat. Kenapa juga sampai membunuh bayi? Kenapa juga sampai membuntusi kapal? Jawaban sederhana ada di dalam Al-Quran. Tapi walaupun dijawab, utak kita ini kada mampu. Karena kita kekanakan. Kekanakan levelnya ngaranggin kekanakan. Imbah sudah tuha kena hanyar sadar. Bujur jar kuitan. Lagi nang hahalusan. Kuitan itu memadahi macam-macam. Apa kita kata ngerti. Padahal sidin niatnya baik. Padahal niatnya bagus. Dan nang sidin gawi itu kadang-kadang kasih sayang. Cuma kita madahakang itu kada kasih sayang. Itulah butanya kita. Abah ni melarang ulun tarus baka kawanan. Padahal ulun perlu baka kawanan. Mun ulun baka kawanan rame jua ulun. Jangan kuitan. Aja kene kan ngalih baka kawan tuh. Bisa jadi ini, bisa jadi itu. Masa kecilnya anak kada bisa ngerti. Nang itu kasih sayang abah mama. Kada bisa ngerti. Pas orang tua, pas beranakan, hanyar sadar. Nang abah bahari bepender, mama bahari bepender, itu sebenarnya kasih sayang. Kita memahamnya lain. Begitu juga yang dilakukan Nabi Khidir alaihi salam, kita nggak bisa memaham. Kada kawan ngerti. Hanya kacamata husnudzon yang membuat kita selamat. Sidin Nabi. Sidin orang hebat. Belum lagi cerita-cerita yang kadang-kadang sepertinya melanggar aturan. Kayak model melanggar, padahal mereka orang dipelihara. Kenapa? Kita sudah mengaji wajib para rasul, para nabi itu bersifat apa? Amanah. Kapal dibuntusi,
ternyata di tengah laut ada perampok yang merampok kapal bahkan barang-barang nang di dalamnya. Tetapi bila kapal itu cacat, disuruhnya lewat. Bujur aja membuntusi, tapi menyelamatkan. Kita kadang ngerti. Kadang-kadang tupai itu haram dimakan, tapi je dokter obat. Itu bagian kecil dari masalah agama. Dan mungkin otak kita masih bisa ngerti. Otak kita masih bisa paham. Makan tupai haram, tapi obat, ayo sebatas obat. Itu gin jar dokter, bukan jar tukang tambal ban. Iya, artinya nang ahlinya yang ngomong. Kecuali khamar, maka minum-minuman yang memabukkan walaupun alasan obat tidak dibolehkan. Nah, otak kita ini dahanu raja protes, tahunya protes. Itu diantara cerita yang ada di dalam Al-Quranul Karim yang tertulis hingga akhir zaman kada pernah berubah. Tapi kita tetap pada pendirian Nabi Khidir adalah Nabi. Walaupun ceritanya nyata membuntusi kapal, walaupun ceritanya nyata membunuh bayi. Itu para nabi, itu para rasul. Allah pun kadang-kadang menutupi kewalian seseorang dengan sebuah kejadian yang kadang-kadang kita ini tahunya memual. Oleh karena itu agama membatasi, jangan menghina orang, itu aja. Jangan menghina, jangan langsung menghina. Kisahnya mun kada tahu kedusah. Mun kada tahu kisah tuh kedusah. Kalau pinat sesalah, kita ini orang bungul di bawah bungul. Nah, lalu mengaji orang bahari hendak menuruti penglawan Nabi le. Lalu betakun lawan agama, lawan ulama. Nabi itu makan kayak apa? Nah, setelah Nabi itu minum kayak apa? Sidin jar makan begamat kata behimat dah. Mengunyah aja sampai 30-an kali lebih. Ayo. Karena maras lawan ucus nang di dalam parut. Sidin kada mau makan yang panas-panas, apalagi menggurak. Tak kada mau. Terlalu dingin, kada mau juga. Satu ilmu kesehatan yang diamalkan oleh Nabi, hanya seandainya mereka orang Islam mau mengamalkan, insya Allah sehat. Bilanya hendak makan lapar, hanyar makan. Belum kanyang, ampih. Seumuran kalau itu diamalkan, dokter mengakui, insya Allah kata garing. Nyak kaliwatan ini nang mau. Terlalu lapar tapi ranai. Iya mah. Sehari kada makan, 2 hari kada makan, padahal parut betagih sudah. Parut di betagih.
Mun sudah tak makan-makan, ya Allah, sisa tulang iwak nih, nasi sekenceng, balas dendam. Nang kedua, makanan-makanan kayak nang berkimia itu nah, kayak apa hendak sehat? Mun ada kimia yang merusak lawang batang tubuh. Orang bahari menyangang godoh minyak lalaan, minyak bujur lah, minyak lapangannya, minyak nang ngiur di apa, dilala sambatannya. Gogodohnya pisangnya pisang tabangan. Ya kalau disangai dahan no betapi menyanga dahan no betilanjang. Umur orang bahari 100, 75, 90. Padahal makanan orang bahari itu biasa-biasa aja. Gumbili bila ada minyak dibanam, mbah selukut api nyala, hendak kayak gumbili, hadangi masaknya aja lagi, atau patak bawah tanah, cucul, sawat pian makan 5 biji gumbili, kanyang parut. Kayak apa anak sehat, kimia diuntal, akhirnya ya layu sebelum berkembang, ya itu kan paling gancang lagi umur 50, 60 lewat untung manar. Ada nang umur 20 mati, ada nang 30 mati. Makanannya juga nang berminyak-minyak ketujuh, maka kimia nih minyak nih, minyak kelotok, minyak kendaraan yang diantuk nih. Jadi ketiga, bismillah. Nah, jadi bilanya makan tuh parut lapar makan ha, baluman makan tuh bismillah dulu. Nya bilanya bismillah urus iblis lawan setan nang di awak kita. Nya di awak kita nih ada setan nang disuruh iblis, tantan ya iblis. Anu nyawan datugasakan anu makan makanan orang Islam. Cuma nyawa kalau makan bilainya menggunakan jampi-jampi. Napa aja setan jampi-jampinya? Ini bila bismillah nyawa kau lagi dah. Arak awannya ilmu kayak apa aja nyawa kau umpat. Mintul aja. Ia nang berdapat setannya kedua sekong kurus, sekong lamak. Tak dapat. Jadi jar setan nang kurus nih. Etan lamaknya ini apa dihantuk unda bah bila orang manusia nih makan dompat kawannya nyawa kawai nya kata bismillah 4 dah. Oh jadi jeneng kurus undana kain jangkau inya bismillah terus suah unda tersuap sudah inya pemulaan ngada bismillah 3 suapan ingatnya lalu membaca bismillahi awalahu langsung dah muak dia setan. Kada kawan lah sekalinya makan
orang nang membaca apa? Bismillah. Nah itu juga pula anak dah. Bismillah sunat kifayah laki kah membaca. Bila laki kah tapi mau bini membaca. Nya sikongin cukup bae. Berusaha berdoa-doa nang berdua. Bismillah. Nya ada bismillahnya tuh pang harap. Jadi iblis lawan setan ini kena keumpat. Bismillah Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Amin jeneng ini. Kesian bila berdoa mengangkat tangan wa ila hadratin nabi udah. Fatihah dulu mengambil berkat. Duduk kilanjang nih. Angkat tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil nabiyil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma jannibna syaitan, jannibis syaitan ma razaqtana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Babin jalak nya berdoa babi jim. Jalak guring nang bini. Bismillah, bila ada bismillah, iblis umpat. Iya nang anak tuh separuh manusia. Ada umpat andilnya. Hati-hati. Nang ada bismillah, dah. Apa aja bismillah bila gawian tuh bagus, munnya bagus dah. Amun mencuntan duit laki kudu sabab bismillah. Kepada bagus kelakuan. Jadi amanah menuruti Nabi. Baudu Nabi kayak apa? Mungkada guru nang madahkan 5 tahun. Sembahyang Nabi kayak apa? Mungkada guru nang madahkan 5 tahun. Puasa Nabi kayak apa? Mungkada guru nama dah. Ulama-ulama mereka adalah penyambung sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang nang berilmu. Oleh karena itu penuntut ilmu itu orang-orang nang parak lawan Rasulullah. Yang nanti di akhirat kada jauh lawan Nabi. Di saat semua manusia di padang mahsyar tuh kujuk-kujuk, inya parak lawan Nabi. Kenapa? Inya memang orang dekat. Apa buktinya dekat? Merabutakan ilmu. Karena ilmu warisan Nabi, inya merabutakan parak berarti. Di akhirat pun insya Allah kena parak. Nabi pernah berkata, bilanya hendak melihat orang yang dimerdekakan dari api neraka, maka mereka itu adalah orang penuntut ilmu agama. Jadi orang penuntut ilmu agama itu sudah diberi kelebihan kawa menghindar dari neraka. Kawa karena barakat mau menuntut ilmu agama. Jadi habis duit menyekolahkan anak ke pesantren kada rugi. Kada masuk neraka. Apalagi pulangnya bisi ilmu makin nyai, amal pulangnya makin nyai surga. Nah jadi bebulik pulang amanah atau amanat artinya terpelihara dari dosa. Orang ini kepercayaan Allah. Kepercayaan Allah untuk memimpin dan membimbing. Mereka dipelihara oleh Allah dari kesalahan. Nah, dalilnya mereka punya amanat, kita disuruh pasti. Nah itu ilmu nang wajib pian tahu. Apa buktinya sidin tujar bujur terpelihara dari salah, kita disuruh mengumpati. Kalau nyenang Allah menyuruh kita mengumpati orang itu
nabi nih lawan rasul Allah misalnya menyuruh kita sekalinya orang nang disuruh diumpati tadi menggawi nang salah, berarti Allah nang salah. Sedangkan Allah salah itu mustahil. Allah pasti bujur. Nah, Allah menyuruh di dalam Al-Quran bahwa turuti Rasulullah. Berarti nang dituruti berarti orangnya amanah. Kedada Nabi menyembunyikan satu huruf. Kedada Nabi menyembunyikan akan ilmu nang disuruh menyampaikan. Kedada. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Tuhan sudah mengakui hari ini telah sempurna kau sampaikan hukum, ilmu dan nikmat-nikmat Tuhan julung lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuhan nang madahakan kada sidin kada nang babar. Tuhan nang memadahakan sudah tuntung. Nah, jadi hanyar belajar menuruti Rasulullah, menggamati gawian-gawian Nabi itu nanti dituruti begamat. Dan yang paling penting adalah urusan hati, akhlak maksudnya tak. Ciri orang disayang Tuhan nang menuruti Rasulullah, pertama kadada sifat engken dalam hatinya, dan kadada sifat marah benci dalam hatinya. Tanda orang disayang Allah. Atribut orang nang disayang Tuhan, taulah atribut. Jangan buan maulid tuarnya seragam. Ada nang habang seragam maulid, ada nang hijau, ada nang kuning, ada nang seragamnya sepatu aja. Karena kau nukar baju. Orang-orang yang disayang Tuhan itu seragamnya hatinya tuh kada pernah berisi engken. Engken tuh apa gerang? Sayang dan mengakui lawan ampun orang. Jadi ampun Tuhan, dijulung Tuhan. Nah Tuhan dah minjamilah. Kada sadar, lalu tak akui. Mbak Tuhan orang mengambil benar mai akhirnya pun saja kosnya mengambil tempeleng nih ya engken dah. Jadi sumber engken itu apa? Tak akui. Siapa engken musuh Allah walau orang alim. Siapa pemurah kekasih Allah walau orang bungol. Hebatnya itulah orang ni alim tapi engken sangit Tuhan. Orang ni bungol tapi pemurah sayang Tuhan. Artinya apa hadis itu? Banyak orang alim tuh engken, banyak orang bungol tuh pemurah. Mentang-mentang tuan guru kesusuruh kadang dari duit. Tuan guru inggih taruh saya orang mun disuruh guru. Basuhakan sepeda motor ndak nak ceramah. Basuh sinang disuruh tadi. Banyunya nang lain tuh sebelah. Jangan banyu sini, habis kena banyu ndak. Contoh bawa basuh, Jakarta memberi duit. Lawan nang apa? Nang membasuh. Nah. Makasihlah aja. Nang belajar itu nyawa belum kau membalas, sekadar membasuh kendaraan nang ini aja jangan.
mentang-mentang jadi guru. Lalu kadada memberi orang, padahal seorang darian orang jual duit. Kenapa jadi engken? Kalau ini nah hadir ya ada beginian nang bila bulan merah berceramah stok kemarin bawa cek gak bebeca di gogonoli bayarannya tenang. Ini beca aja bertawaran setengah jam. Lain jakak ada tuan guru, ini contoh, maka ini atribut. Tukang ojek, tukang beca toh bari orang 5, orang 10 membari. Ini kada sibuk. Tukang beca tuh kesian mau kedusa bayar gen pian ginya, pian berbuat nikin nulun mudah dapat berkat tuh inya lihat orang bungol. Pemurah kada, pemurahnya nyebungol tapi jadinya pian masuk ke beca ulun nih na ulun ngimong kada hendak menagihnya lon bayaran pemurah kada, pemurah nang tuan gurunya nang berbuat nih engken mana kerjakannya nah 50.000 kedusah kurwe kedusah nah 50 lagi. Iya kan? Kedusah guru kedusah. Nah habis duit dah jangan guru. Kedusah ambil nyawa tak. Anda bila nyawa kata menerima, anda kada hendak berbuat di beca nyawa. Kita kesini aja kawan. Nyawa aja hendak berbuat baik, anda adalah nyawa berbuat baik membawa hendak ke situ kemari, anda bang lawan nyawa kada hendak berbuat baik lah nyawa menerima kebaikan anda. Udah hendak juga nyawa masuk surga, unda masuk surga juga. Usia nyawa berbuat baik lawan unda kada berbuat baik lawan nyawa, timbul nyawa dahulu masuk surga, enda. Jangan kau kita bimbang. Akan paling kada akal kita kayak itu bah. Orang berbuat baik, seorang bang berbuat baik juga. Hah? Pikirakan orang tuh dipikirakan pengantenan begogonolan lihati nang bababaso tuh bebinian dibari bang duit ay nang anu labihan diambilinya itu sudah wajar aja ambil berkat kesian intalo labihan daging labihan nasi labihan inilah ambil tak duit pulang orang ini seharian di rumah seorang membasuh sehari misalnya 100.000 sikung, nah piring kada hilang. Ini engken mana nyuruh orang dihimat, awas terlambat ya. Iya nang kebatang tuh hilang lalu piring. Bah dikucak-kucak alapasnya, tinggal mele di piring. Seorang juga engken. Nang menyurung sintak nang itu nah maambili piring maambili cangkir menyimpuni sampah kada dibarikah inya seharian menggani seorang bininya di rumah anak di rumah makan apa kada ada perhatian hah kada duitnya lagi guru kada dosa bogonol-gonolan agama aja menyuruh saksi berdua pengantin lakiannya sikung walinya sikung nang menikahkan sikung berapa? Bapak nang menikahkan sikung pengantin sikung saksi kedua bampat sudah wali sikung kelima nukar pundut nasi ada basuhan piring sendoknya nukar sendok plastik. Kita kada hendak membebani orang, kita kada hendak mengalihkan orang. Rasulullah paling benci kalau umatnya membebani orang. Kesian orang dibariban. Nukar rokok julung 50. Ya Allah
Nukar 2 bungkus, angsulannya 10.000, ambil tuh. Nih 1.000 angsulannya diambil juga. Ya Rasulullah, urang pepanas nukarkan rokok seorang, urang berkendaraan nukarkan rokok seorang, angsulannya di apa? Sadang kelakuan muar Tuhan, sangit mana Tuhan. Mentang-mentang tuan guru, ya Allah. Jadi tuan guru kakak kamu ngandak disayang Tuhan tuh jangan nengken. Habis saya guru duit jangan mau bagi-bagi, mak bisi gerak beli. Ampun siapa nih tuh? Bisi gerak. Bisi guru aja ulun bercari berpanas berhujan siang malam pagi sore pun nyawa gerak. Nah jadi mudah-mudahan kita lawan keluarga juga, biar keluarga kita pikirkan jaka ke hulu sungai tah pemalam dia udah keluarga, pikirkan seorang guring di rumah orang walaupun pula tinggali duit menyakulik, apalagi ini melayani seorang ke toko kada ke perumahan kada 2 hari berhutang nggak pulang memakani seorang nukar hintalo, nukar iwak, apalah sapat aja bang asal seorang makan nih. Nah dipikirkan ini kada malah diancam nyawa bilanya kada menerima duit ndak ada nak singgah lagi udah nyawane nyawa baik lon undang ndak kada lah ndak kita sama-sama baik aja. Itu akhlak cucuk aja disayang Tuhan. Amunnya minta kan nyawane nang bagus akhlak. Mau makan nih lo ndak, mau minum nih lo ndak, cium tangan ndak. Unda bulik sangwe pula. Seorang itu keluar duit seketeng-keteng udah keluar duit. Kayak apa anak disayang Tuhan? Kayak apa anak dicintai Tuhan? Agama berdiri tegak karena pemurah. Ini masih gitu karena orang pemurah. Jangannya engken semenyaan bisa anu galem aja aku betajak di hang masih gitu. Iyalah. Nah, pian aja nyaman lah belaki nang engken. Itu aja sudah dan saling alih. Pian kadusa Tuhan. Pian aja mengaran ya Allah. Jam. Pun kariwak kasar. Nggih. Duitnya nak. Cari no paling murah, jangan bertukar dulu, keliling pasar dulu. Bini pasian. Iwak aja lah. Iwak aja. Jangan sebuting 2. Takunin dulu 5-6 buting dulu wadah. Tak iwak tuh nah. Cari yang paling murah. Nggih, jenambing. Maka jauh nih ke pasar. Payung tuh payung, pakai payung. Berjalan. Nggih, jenambing. Sian. Sandal hendak tapacul. Jahit lawan tali rapia jenang lagi. Nyaman lah hidup ke itu. Kedusa nang Tuhan nak bini jemuar orang engken. Kedusa Tuhan datang kaca iwak. Nukar gen sebuting aja. Bilanya ada lebihan karena rezekinya wata. Bininya aja harus diperhatikannya. Nang menukar bini, nang mendatangi ke pasar bini, makan nang laki, betawaran gen kada. Kita dilarang makan makanan orang engken. Kita dilarang bila kurang tuh engken jangan dimakan. Karena makanan orang engken menimbulkan penyakit ujar Nabi. Tahu di mana lurungnya tapi Nabi yang ngomong.
Oh, bila orang engken tuh pasti karena bila kita makan penyakit tuh timbul. Engken benar mau menjulung kita nggak bisa dimakan kepada apakah? Sakit parut kah? Mendikibit tuh dalam hati. Makan jurang sakit parut tuh, artinya mendikibit. Ayo lawan, jangan ada benci muar lawan makhluk Allah. Sangit itu sambatan orang Banjar le, muar benci. Maka dahanu ulama-ulama dah nang mengaji ilmu malang-alang melihat orang kada sembahyang umam muarnya tapi kada mendoakan menyambati iya kada sembahyang lalu nang itu jangan neraka jahanam bangsat hantu tambuno kada berhutang. Siapa nang menghina itu nang tahu dihukum karena orang sembahyang itu berdosa lalu dihinanya. Arayan orang bungol kesian betia inya hendak menghina inya aja bungol nya. Inya namanya berarti orang ada sembahyang, inya aja ada sembahyang lawan kada puasa. Ada nang alim nang ini mentang-mentang tahu bang, mentang-mentang sembahyang, lalu ada orang ada sembahyang umat nang ada inya mahapak. Ya Allah, iya nang saya seman orang ini sembahyang subuh Allahumma ufir li ummati sayyidina Muhammad. Jangan yang menghina orang, coba kasih sayang, jangan benci. Marah jangan muar, ambil doanya biar doa saya seman jangan sebab panjangan. Allah enak baca doa haul nih sumaila ruhi mendoakan nang hubungan alim maksiat nih aduh usah nang Allah maufir nih itu aja cukup. Allah maufir li ummati sayyidina Muhammad rahmat sayyidina Muhammad, tanda seorang ada perhatian, tanda seorang ada kasih sayang lawan kurang. Satu, mudahan kita kawan nuruti Nabi pemurah. Rasulullah habis buat umatnya. Duduk sidin di Jabal Kubis. Siti Khadijah pun ada menangis. Rasulullah bertanya, wahai istriku sayang, kenapa menangis? Karena habis duit kah? Karena habis harta segan memberi agama atau apa? Kada. Ulun sedih, ulun menangis bukan karena ulun kehabisan duit membantu agama, cuma ulun berpikir apalagi nang ulun bantu segan agama. Tu Siti Khadijah Bahari. Mudahan ini sama tak? Iyalah. Jadi yang kita orang Islamnya harus di atas. Kada tuan guru je bang. Orang Islam harus punya akhlak. Bebeca jangan engken, beojek jangan engken. Mun sudah engken tuh pian sama nyoan kada dalam bagusnya. Bujuran tak? Muang kada bagus orang engken tak? Kenapa jadi kada bagus? Nukar make up aja yang paling murah. Nukar gincu yang paling murah engken. Mana datang mana bagus? Menya sudah nang dapatnya nang merintik hari ya nang lalu kayak tungkol bejarang moa. Nang nukar anunya murah. Duitnya ada, lain duitnya dadah. Nukar tapi itu nang paling murah. Itu tak lelakiannya minta jual. Oh kan paling murah tukang nukar. Tukin tawar menawar dulu. Ya nang dibawa bulu rambut dah. Hanya pedang kaprek ya lah. 5 apa? Engkenan hidup. Orang engken dimuari Tuhan nanti saya. Kita begamat barang nuruti Nabi. Ya Allah, ada pinagangan belalebihan julung lawan orang nang kada ada. Banyaki je Nabi bilanya benggangan tuh banyunya. Nah, jadi banyunya bariakan lawan orang iwaknya ambilhan mololo ngarannya. Maksudnya tuh dirasa akan lawan orang.
Ya Allah. Bilanya baca atau biar berlebihan bano, karena lebihannya itu nyaman aja. Bagi-bagi julung. Nah, engken banar, diwar banar engken, ya Allah. Mau orang engken itu kan ada dalam bagusnya kan. Orang nang engken itu kan ada dalam keren bagusnya, dari mana bisa? Jilbabnya gini murah, paling murah. Duitnya ada nih, duitnya ada. Kayak engkenan lah, kan? Mesikit aja tuh lah mun engken, mesikit tuh mun engken. Mudarat. Wisi itu nah misalnya kunciannya tuh pacul, duitnya ada aja masih gitu, ada menukarakan, iya nang pian kena dah, kami minta nana, kuncinya kadada, sekali sudah kada kaya itu, nah kada kaya itu sekali sudah. Nang santai aja nih, kira-kira orang kada masuk juga sekalinya kah anak-anak mendusur ngapa acil kucing jajil tukarakan bang kuncinya itu misal masjid ini ada penyinggungan juga diolah misal apalagi bubuhan pengurus masjid kita rancak pak kami juga mandak jolon batis hakunnya ma'arif tukarakan bang kunci dan siapa dah ini kata hakun aja batak 2 buting bila pak kami anda ini duitnya adalah menduitnya kadada usah lah jangan berpikir nang pina berharap-harap engken banar hidup liwar duit ada kalambu ya Allah irung latap jakanya ditapas kah dikulantang nih dijamur ada juga putih-putihnya ini kada apa juga mukar berbelau kena berduit pulang sabun berduit pulang tilam tuh sudah hendak bersangkup lawan papannya janjang saking tipisnya tuh hakunnya maka minta pulang biar aja di dunia sakitnya mudahan di akhirat nyaman ungolnya duit batuyuk duitnya nih batuyuk lain duitnya dadak duit kadada kasihan itu sudah syukur banarinya betilam nang biar tipis ini duitnya ada nukar pang nang bagus biar ketu salarang tapi nyaman sandal gapit pagat di jari tahun kokot nanggono jadi dicocok kokot di bawah supaya jangan nanu tak ke atas tapi ulun yakin bubuhan pian yang ini kada tenang engkennya bang kada insyaallah mudahan kita tahu bang engken itu dimusuhi Tuhan lawan jangan ada benci dendam sangkal lawan orang karena kebenci Allah subhanahu wa ta'ala karena ini makhluk Allah kita kada boleh membenci dan memusuhi kita harus kasih sayang lawan makhluk Allah. Nah mudah-mudahan itu hati nang diandak. Ada ibadat luar asal sembahyang dulu. Nang dituruti nih. Ya bila sembahyang tuh bujur insyaallah. Nang lain mau kurang lebih ya Tuhan. Amunnya nang sembahyangnya kada bujur, nah yam sudah. Allahumma biar baca Quran, biar baca ini sembahyangnya dikata diterima Tuhan
Nah mudah-mudahan ini yang dapat ulun sampaikan dan ulun beritahukan kepada jamaah sekalian hari ini sementara ini penghabisan ulun pengajian karena insyaallah habis buka habis hari raya ulun hanya memulai kembali pengajian hari Ahad yalah. Jadi masih ada lagi waktu karena pengajian malam Kemis malam Jumat di sini. Nah, jadi ada cuma nang hari Ahad ini nang Ahad pagi ini artinya minta rela benar ulun. Minta ampun, minta ridha kalau ulun ada tersalah, kalau ulun ada kada nyaman pian mendengar pandir-pandir ulun dan mudah-mudahan kita diampuni dosa oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan disehatkan, dipanjangkan umur, mati dalam husnul khatimah. Amin amin.